Aniu tuang head office tuang staff nunc pang khou akhou ni salou tuang e, mi tei lelou khou tho tuang ni kum swlou ni the. Mi tuang kuang ta sa hei kan ni ta thu meic mei khe katuang ni the. Katiang ani kumna tii patlou puni. Rey ni khou swna aniu tuang speaker swloumei Reverend Doctor N H Adui, kamei hei mpeyna tina bammei tuang e. Kumna na mi tuang 39th Annual Assembly tuang speaker na hei swlou o twna, kamei pou ta ai riu taw mak ge, through phone. Mazai bung thena, ani kumna angam khat tu lialou tuang the. Phone rui na kasu rui na, kamei chakhwang sw the, chakhwang sw nung khe twna, kumna kati hei samei ganv khou nuhlou the, program tei ni kakhang khat si tiilou mak ge, WhatsApp khou na kha, hei ki sini draft copy na kakhang tiilou twna, kumna huayneylou khou, anei hei, kumna nga sw bam dau rui na, kumna thay rui na, college khou rui na, kumna lam luai guangmei the, kumna mpeyna asei nganvna Ravguangc rui na piuloumei kamei hei, alau na de, kapi ki de. Aniu khou rui na hian tapmei maansei ra mak ge, kumna galau na de katuang ministry na, gayna aniu huayneylou bam khou tuang e, masalou the. Kaneimei khou, sei ni tuang program khou, minister swloumei, kamei ni, mi hei chakhwang sw ran si e, kamei di thu, aniu installation, sorry, ordination tuang ni tuang luan ta. Mathangc khou tana nimei nunc kha, para swna kamei rui na ta lialou kadi tho tw tuang the. Maansei kamei ta suina ni talou the. CCO, pre-ordination, ordination, laalou ganmei nunc guay ni pian khwan the, kumna the. Kamei pou ta ni, aniu tuang minister ta ni thuanc ku e, khatni moderator sw bammei, sei, aniu tuang Pastor Reverend Gaipalung Ruanmei, kamei ni, mi hei chakhwang sw ran si the, kazay bung tuang church khou kamei hei moderator sw zi e tw za the, kamei tiki tu ai na nuh mak ge, nang sw ni the, twna, kamei ni kumna nuhloumei khang ta thuanc ku the, kumna mi khou baihbaihmei, scripture reading and prayer laaloumei, necrology laaloumei, offertory prayer laaloumei, khatni installation swlou nimei, benediction laalou nimei. Hei kaguay ni tini, kaniw guay rui na, mi tuang program hei tina fulfill swlou khang, neihla neihlana laaloumei guay na khang ta thuanc ku the, twmei kumna salou the. Mi hei program khou nai bammei tuang lang tei kumna thuanc kumei tuang latkaeng hei swlou ni the. Kumna, aniu tuang mi tuang act of appreciation khou, aniu rui na thuanc kulou dat nimei hei tabui cho, thow cho tiki, honorary officers, aniu tuang President Reverend Doctor Jonathan Gangmei, Vice President Reverend Doctor Guiphanam Panmei, Clerk Pou Pouri Gangmei, Joint Clerk Pou J C Thaimei, kaniw ganv padeih hei 2023, two khou rui na 24 nganv hei, kumna meeting khou miss lou makna, executive khou pu diu, annual khou pu diu, kaniw pumchuina pumlou the, kumna aniu tuang, pumdaihmei tuang, dim gay nimei tuang latding azu, thuk azu, kaniw tuang leadership pang khou rui na, kumna ding keylou the, tang ni tang guang the, kumna interim khou tu rui na, asei hei aniu new structure pat dat ni nganv kaniw guay na pumchuina pumlou the, kaniw guay tuang taanv guay khang tei, aniu office zat thang rui na, kamei tu tei churches hei zumei ting swna, khanglou dat ngam mak khe tiki, Ravguangc tuang suaihiam kaniw guay na khou ni gay ni tiilou ti diu, salou ni the. Kumna, mathangc khou rui na executive members swloumei, Pou Alan Ganmei, Pou J C Gangmei, Pou Kadalung Panmei, Pou Ringkhwanlung Kamei, Pou Dinthaulung Ruangmei, Namsumdai Ganmei, Kapiansui Kamei, Nganv Kamei, Nehemia Ganmei, Chakhwangthai Ganmei, Hukwanang Kamei. Kaniw guay hei pastor rana di the. Kum sini ai kumna sam mai tei pa key kana the. Kaniw guay rui ni mi tuang tingkum kathumh hei executive member khat sw lana, executive guay tuang meeting khou tatlouna, kaniw tuang inputs gay gay mpeyna tiilou the. Ma aniu tuang thumh ta tiila construct swlouna bammei guay na khang ta thuanc ku e ta kum swlou nimei tuang the. Khatni pastor council swloumei, kumna zan swna sa kan ni the, Reverend L Timothy Phaumei, Reverend Lungda Poriakmei, Reverend Ngamdising Kamei, Reverend Kaichamtin Panmei, Reverend ram the ta, Pou P H Kabichang, Doctor Timon Phaumei, kaniw ganv charuk rui ni, mi tuang Pastor Council tuang members swlouna tingkum kathumh tei mpeyna kaniw ni active swlou the. Guangna mi tuang Pastor Council tuang resolution hei ziumei nthukmei kaguay tei kaniw paan khou rui na gayna kakai lou tuang e. Kaniw guay ni tini Ravguangc zanc khou thuanc ku the twna kum salou nimei tuang the. Kumna lana khamhmei khou Coordinating Committee tuang conveners asei mian ha how mak kum e kaniw guay tei Pou Solomon Kamei, main convener, Pou James Malangmei, James tu how tu kum the, Lu Zianpui Gangmei, women convener, kaniw ganvthumh hei ni kumna executive khou conveners khat swlana represent swlou the. Baihmei tuang matter guay khatni kaniw tuang input sa mpeyna tiilou e. Kumna kaniw guay ni tini Ravguangc zanc khou rui na thuanc ku the twmei tuang latkaeng hei kumna salou ni the. Lat sa khang tu nai bam gay e tiki thu kaganv ta bam zaeng khou na, hei tei na ra kumna aniu lung sing the rui na Ravguangc zanc khou rui na thuanc ku the twmei tuang latkaeng hei kumna salouna lui kan ni the. Kumna mi tuang kaipat kakiakna hei kumna tiilou ni e, madam kanei ta zialouna guanglou o, madam kanei rui na syan hian thu kaipat hei kumna tii palou kan ni the. Miss kha ding. Miss ding e. Miss kanei the. Miss kha, madam kha ding. Miss kha, madam kha. Tumei guay thu madam kan nuh e tu. Ade na nai zialouna guanglou pu o. Kummei tu tha, mi hei, ganv khat bak rui tii palou pu tha. Reymei khou aniu tuang president. President pu khang ni lou guang ta lin. Mathang khou, Pastor Jesse Thaymei khatni Tori Gangmei, nai zialouna guanglou pu o. Pastor Jesse Thaymei khatni Tori Gangmei. Vice President khou guang tiilou mak. Kumna executive list, executive members, tei kum town rui mi nunc, zanc ai cha pa pa kanmei nunc guay tei mathang mathang swna guanglou pu o, Pou Alan Kamei, Alan Gonmei, Pastor Macheng Baptist Church, Macheng Namthan Baptist Church, Pou Jesse Gangmei, Senapati, Pou Kadalung Panmei, Sramram Central Baptist Church, Ringkhualung Kamei, Pastor Samrong Baptist Church, Dinthaulung Ruangmei, Chakonglung Baptist Church, Pastor Namsondai, Bethel Baptist Church, Kapiansui Kamei, Chingkau Baptist Church, Angan Pamei, Pastor Makhwang 3 Baptist Church, Nehemia Gonmei, Pastor Tausang Baptist Church, Pou Sakhongthai Gonmei, Pastor Zuruan Emmanuel Baptist Church, Pou Huklanang Kamei, Pastor Namdailung Baptist Church. Mathang khou ruina Pastor Council tuang member, Reverend L Timothy Phaomei, Pastor Namdulong Baptist Church. Hei si apou khang tiilou rey ho. Namsondai tei absent sw ta bammei ni. Reverend Lungda Poriakmei. Absent sw ti thei katuang church representative nai ti ta guang laalou nuh e. Hi mar, mar. Laalou tuni. Reverend Ngamlising Kamei, Pastor Longmei 3 Baptist Church. Reverend Gaichamdin Panmei, Palong, Pastor Baptist Church, Pastor Palong Baptist Church. Gaichamdin, how to de? Na kan ni a? Okay. President khou lou de pou. Kabichang Mukti Nanda, Pastor. Mathang khou rui na Doctor Timan Phaomei, Pastor Dindai. Hoi? Dindai nang lou bam the, hei tuang le. Rey da tuang le sa da pak the da. Conveners, Mister Solomon Kamei, main convener. Aram Singaimei, mei khang khat laalou pu. James Malangmei, Youth Convener, Lubang Luang. Miss Jianpui Gangmei, Women Convener, aram Chiuluanmei, mei khang khat laalou tho. Kumna kaniw guay khang hei, bai minute ti da khang ning pat mak nga, tingsei tuang. Kana, mi kum the kana, mi hei. Kumna tiilou kana the, sei zimang rui na sinsw nuh puni the, kumna salou ni the. Thu thau tuang de na. Hei guay ta kumna lou the, miss kanei ta kumna bamlou o. Envelope na hei kumna ai kalou the tha. Aniu tuang program khou lou bammei. Aram. Ni tuang envelope bam hei ni mati palou khou, ni tuang speaker sw bammei ta, ni tuang kazat nai ngam katu de. Zat nai ngam katu the na. Zat nai ngam katu de. Kanei. Kumna, bam sungclou bammei kaguay tei, kumna mathang mathang the ding khang ai pang khou sini. Bam sung nunc guay, zat, bai, bam bammei kaguay na, dinglou the tha. Madam Miss kanei rui na. Sequence kalou ti mak na. Kanei pak sui. Kaguayna pulap lou riu twna. Kalang tei, kumna sw khalou tu ta nai ni tuang the. Sui ni the. Pastor Sakti, zianlouna guanglou pu. Pastor Sakti. Pastor Kiran, Pastor Kiran. Okay. Ai the, kumna madam kanei rui na, miss kanei rui na, teacher ni tiilou kan the. Kumna aniu tuang Ti tang hung na zan de. Kumna aniu tuang staff kanei asei kum hang the, mi nai the, ma kalau tei mi palou kan the, kumna kanei khang farewell baina staff nunc rui na di ni, di dat kani de, di sei ni, kanei khang mi tuang puat kiang na hei, kumna tiilou ni the, Oja Lunthui, Oja Zuan, Oja Zuan ta tu how kum e. Imphal Zone tuang secretary rui na, talou pu, Oja Lunthui, bam tu ni. Imphal Zone tuang secretary ta zianlouna guanglou o. Lunthui kabang the, tin mak gayna kan ta the ni. Ai the, kumna mi hei, ti tanglou dat tuang the. Ai the, madam kanei ni. Kumna, kham suimei khou, aniu tuang madam khat ta ma bamlou tu tho. Sei, aniu ta host louna bammei church, Lamai 4 Baptist Church. Kanganv mei na thungc ku e twmei tuang, latkaeng kaguay, lungning kaguay khou hylou the. Bam ma lak the. Aniu rui na pian the twmei guay khou ta kumna, latkaeng sui tam ru khou ta lou kaduailouna, mi hei tiiloumei tuang the, pastor rui na mi hei, guang a, la halou tho. Ai the, kumna khap liangmei khou, aniu tuang General Secretary, kasei ruina thak kan punimei, Pou Andrew Pamei. Kamei bammei ni, Jelon lam pu. Kumna za hei, alana de katuang tingkummei sa tu tha, ai ni lau de tiki, akhang sung lau tapmei pang the. Boy na kan lung nin za da. Kamei de ga za mai the, seng mai the. Kumna kamei hei peyna, secretary, General Secretary bang khou, kum chuimei khat the. General Secretary swmei khou hei, tan chuimei rana de, kum bam sini, tan chuimei pang khou tan chuimei twmei hei nai e ni hei. Serial list sw kan khou, serial number 1 khou pang nimei the kamei hei. Kumna katuang zone khou tan chuina talou e, church hei ruina padeih. Rau ni rau mai tei ni. Kummei tiki, katuang church nunc guay di hei, siksinna kamei ruina zaucsilou e. Hei na ramna katuang tenure lung khou, katuang tenure lung khou, office hei ni luailou ni the twmei hei, karam ran hang a kamei karam ku e, tingkum khat lung khou di ni. Tingkum kanei pham nge, tingkum khat lung khou office hei luai khang twmei hei karam ku e. Kumna gay ni tu kumna ta luailou the. Finishing touch kha kumna louna bammei tuang the. Kamei ni tat bam makmei ta khou, mi tuang general office hei luailou ni twna karamlou the. Kamei di tu kaganv tuang constraint, Manipur tuang situation azu nai di nai twna luai pang ngam tam mak khe. Kumna sini tu thu, gay ni thu, kamei bammei lung khou tan chuina talou ni pu the. Fund tuang collection swmei khou, churches visit swmei khou, kamei hei kumna peyna active sw ni the. Hei na ram mak ge. Aniu tuang bang tuang meeting khou, cabinet tuang meeting khou, kakhou twna gayna input sa tii palou e. Katuang idea, kakhou ruina peyna aniu khang tiilou the. Alau sini, kakhang sung gandaihmei nunc twna sa khou, aniu gandaih maimei nunc khang sung, kamei peyna how duna howmei pu e, kumna kamei tan suina, tingkum, kum zu, tingkum pangu tang khou tang, tang cham mak khe, tingkum pangu ta nimei ta kathumh hei talou tuang the. Kumna kathumhna lung khou ruina, tan suina talou e. Jisu ni tingkum kathumh nang de tu e. Kumna kamei ni tan sui hang a tingkum kathumh nang tu talou ding the. Peyna thuk ku e. Kumna kamei asei hei katuang taanv bam nai bi zaeng khou rui, kaikhunc tuang luan khou ruina, office ta gatlou bam sini, katuang taanv guay tei thu kumna tang kaluaina bam puni, ningtow bam puni, katuang suggestion, katuang involvement hei ni mathang mathang kage naina bam puni the twmei hei kumna salou ni the. Kumna rambaihmei la salou kummei khe, kamei ruina hei chu talou kanmei khang ta, office zat thak ruina ram khat si tiilou mak khe kummei tiki, katuang memory swna bam khang, kamei ruina talou kanmei tuang taanv huat kaguay ni ti hei mi tuang citation khou tei kumna lou lana, ningtowna bam pu tho twmei tuang latkaeng hei salou ni the. Kumna aniu luai padatmei ganv khou, katuang ministry duan khang ni, meic guayna khangumna huayneylou pu o twmei tuang latkaeng hei salouna luai kani the, tuang ku the. Gay the, kumna na, baihbaihmei ni sa khang ni nai bam nuh e kummei tei di thu, khou tu ruina nganvlou kani the, kumna meic guayna ta tuang ku the. Gay the, ni tuang DS ruina act of appreciation hei sa suina, sa tan tina meic guayna khang uloumei, latkaeng kaimei zu tei salou the, katinglou the, mi le kazauhna kaipat kaimei zu ni, meic guayna khang kating tiiloumei khang ta, kum tuang the. Tau hei aniu items khat nai kadi hei, thukmei tuang act of installation tuang ganv hei tau hei nai e, mi tei aniu tuang president ruina kumna silou ta de, kumna kathang tu ganv. Last moment of President RBCC. And I welcome incoming new president on behalf of all the assembly members and all the pastors and believers gathered together here this evening. Night tu sin sw zi zang kan, evening tu na kan sin sw the. Zang kan tu gay tingzin tu sa tan the, English la tu night sa the gay tan the. Kai na thon kwe se he kaling tho. I tuang khougan, tin kat khougan the. Aniu tuang, asei tuang minister rui na talou khang tuang tu program tu lou tuang e. Kummei tei kamei ni na new members na induct sw ni nai zang khang na. Kapat chat kapat ni president na rui tu office de sw ni request sw zang khang na ai kum di thau de tuang the. Asei tuang minister na program kalou kamei tei rui na installation ni takei lou khang tu kunu lou tuang e. Sei hei mi tuang new members kathan guangmei hei aniu install sw nimei nunc hei mei gay hak tu kum e. Mi khou hei President Reverend P.R. Athanna, Pastor Toudai Fellowship, DBC. Vice President Reverend Ragunai Gangmei, Pastor Gaidinda Baptist Church. Clerk, Assembly Clerk Mister Namsomdai Gonmei, Pastor Bethel Baptist Church. Joint Clerk Simon Pamei, Assistant Pastor, Shalom Baptist Church. New Executive Members, ai rui pa bammei kazanc, pa towloumei guay tu, thang kalung pa khang, tanzalou pu tho, mathang mathang padinglou pu tho, padeih tei pana ding palou rui pu tho. New Executive Members, Mister Akon Pamei, Pastor Ramgaina Baptist Church. Two, Mister Kailonggap Gangmei, Pastor Chengdai Namzuan Centre Church. Three, Mister Thuanimei Kamei, Pastor Rangkhung Baptist Church. Padeih, Mister Kabichang Phaomei, Pastor Mukti Namdai Baptist Church. Pangu, Mister Kanamzuan Gangmei, Chinikon Baptist Church. Charuk, Mister Danchuikham Kamei, Pastor Khonglom Baptist Church. Chanei, Mister Sem Gangmei, Pastor Gaidinda 2 Baptist Church. Tachat, Mister Khangkiu Jinan Panmei, Pastor Goshen Fellowship, PSBC Fellowship twna khang e. Or ai khang khan ma kani tei. Nine, Mister Dimchuirei Rongmei, Pastor Longmai 4, 5 Baptist Church. 10, Mister Dinglinlung Riapmei, Kanglatongbi Centre Fellowship. 11, Mister Agui Malakmei, Kaikundai Baptist Church. Tang khou rui na, new Pastor Council members, 2025 to 2027. Mi tuang term khang hei. Number one, Reverend Thaingam Gonmei, Pastor, Thuizang Baptist Church. Two, Reverend Abraham Panmei, Pastor, Azuram Baptist Church. Number three, Reverend Akam Kamei, Pastor, Namgailong Baptist Church, Senapati. Four, Reverend M Aringmei, Pastor, Khenjang Baptist Church. Five, Reverend Gaisinglung Kamei, Pastor, Dindailong Baptist Church. Six, Reverend Migui Kamei, Pastor, Longmai 1 Baptist Church. Seven, Reverend Tajian Kamang Kamei, Pastor, Lower Sonram Baptist Church. Eight, Reverend Adin Gonmei, Pastor, Longmai 4 Baptist Church. Nai di e. New HRM members, Reverend Lungda Pouriakmei, Associate Pastor, Tamenglong Baptist Church. Two, Mister Pouri Gangmei, Associate Pastor, Tiulon Baptist Church. Three, Doctor Khuan Leo Gangmei, Pastor, Rongjai Baptist Church. Four, Reverend Namdisin Kamei, Pastor, Longmai 3 Baptist Church. Hei tang khou ruina New Ordination Committee members. Reverend Doctor Namsadai Kamei, Pastor, Town Baptist Church, Tamenglong. Two, Reverend Doctor Guiphanang Pamei, Pastor, Town Baptist Church, Tamenglong. Three, Reverend Nambidim Kamei, Pastor, Longba Baptist Church. Four, Reverend Doctor Khanglian Riapmei, Pastor, Zuram Agape Baptist Church. Five, Reverend L Timothy Phaomei, Pastor, Namdulong Baptist Church. Six, Reverend Adai Phaomei, Pastor, Kasamthong Baptist Church. Seven, Reverend K C Gaila, how mak kum e, Reverend Gaila, Associate Pastor, Tamenglong Baptist Church. Finance Committee Chairman khang, T P Ingong, Secretary, Tamenglong Baptist Church Council. Paklou kamei guay hei. Akhat ruina, last but not the least, Mister Gaichangtou Thaimei, General Secretary. Na, tingsei de, tinmei sing ma ding lou bo tho. Ai katumc ma luai puni de. Aniu kaganv akhatna laalouna, kaganv zam bou tei kachung thang akhatna padinglou ni. Meic guayna thaylou kha. Mi hei aniu asei ruina approve swlou kamei, Oja Gaychangpou Thaimei, General Secretary kathan. Aniu asei kapah bammei lungc pang khou kamei sw dat nimei the twmei tei, meic guayna khou lwmlianloumei swna, mi tuang ganv zai ni na lou the. Nang khou the za. Kaili thunc khou the, minute khat kanei lungc khou, kata khat limlou e tw thei, ringmei Ravguangc lat khatna palou ni e. You did not choose me, but I chose you and appointed you to go and bear much fruit. Gospel John chapter 15, verse 16. Nangniw ruina ata kakhan rap mak ge, kada rap mak ge. Tiki ai rui nangniw ta kada tuang e, khatni na kaulou tuang e. Greek tuang Bible khou zauc e ti thu, ai rui nangniw ta kada tuang e, namei ta ai rui nangniw ta sumlou tuang e. Mi hei ti thamei Greek la katu, nangniw ruina Rongmei Baptist Churches Council ruina kamei tei ordination khang, ramei tei executive members khang, executive council ruina ramei tei nomination committee ruina nangniw ta kada tuang e ti thu kathay nthai mak khang ni nuh e. Kummei tiki, gaymei lauziu gaeng khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina sa e, ai ruina nangniw ta kada tuang de, kazaeng thu kathay gay kan thay khang ti thamei, ti thamei twmei thu call for partnership. Ravguangc tuang loupuk khou zaengmei sw khang kau tuang e. Latbam kanei na thanlou ni e, nangniw nung sing rap khatna zay thaulou pu. Nzianmei brothers in Christ, Khrista khou chana puna thiu. Mi tuang taanv khang ni Ravguangc ni nang ta kaulou chang the twmei nangniw lungning thung ruina laa tha, lai tu thu nangniw baan, zat baan twmei ta khatni zay thaulou pu. Ravguangc rui sem gay ni tiiloumei si lou kei la ta tu thu, Ravguangc rui nang ta kaulou chang the ti thu, lungning sing thu ruina, lung gutna, Ravguangc rui nang khang tiiloumei tuang taanv duan hei taanc chuyna taanc ni the tw ti thu, zat baan de zay thaulou ta pu. Peyna thuanc kuay la pey la tu thu, Ravguangc sem gay ni tiiloumei si diu. Asei RBCC ruina kada tuang rap mak ge kummei tiki, Ravguangc rui kaniw ta kaulou tuang e khatni na, Ravguangc ruina katuang zaengmei khang kaulou pi tuang zaeng ruina kathay gay kan thay puni the twmei ni dum gay the. Jisu Khrista rui samei thu, to go and bear much, much karpos. Greek lat khou karpos. Kathai thai cham plit na thai khang nangniw ta kaw pu tuang e. Mi tuang thay kei tu cho, Bumaengh gayna guang khang. Mi tuang thay kei tu cho, Ravguangc guangcdic tidai thau khang. To extension of God's kingdom and to build God's kingdom on earth. Kandih khou nina Ravguangc guangcdic kasiamh thau khang nina kawlou pi tuang the. Nangniw tuang latding kawlou pi tuang chat the twna ai lai. Akhatnina mi khang ruina lwmnuhmei panty khou Ravguangc kasiamh rui sw ni the twna nang dinglou kamei latding tei Ravguangc kasiamh gay ni swloumei sw kan diu. Ravguangc rui kadaloumei nunc pi zaeng khou ruina kaniw ti e. Aniu ruina chakhwang champouh swmei le kazauhna, kaniw ta baanc guayna, machumlouna, aniu taanc cham khou twmei meic guayna ta ni. Aniu second term swna induct sw datmei ni nai e. Mister Zauzian Riakmei, Secretary, Christian Education and Literature Department khou kamei ni phungc ni phungc suina phungc guangmei di the. Katei hei, katuang service hei continuation, consecutive term akhat extend swlou datmei tei aniu approve swlou kan the assembly ruina. Kamei tinina mi baan kalung khou na tu guang a ding chamlou po. Chakhwang swmei aniu tuang Christian Literature Department tuang Secretary, Ravguangc tuang suaihiammei aniu lan cham khou. Gay the meic guayna, pibum keylou e tei ta hei, gown pium guay tei ding thaulou po. Kumna, gown pium guay tei zauc tei dinglou po. Kaniw khou khwan pan aniu hei nei puni. Gown piummei all the gospel ministers. Meic guayna, rit rina huayneylou po, gown piumei guayna khwan pan huayneylou po, kumna abe khou rui nimlou ni. Alung khou. RBCC khang, ai tabui talou na tabui sa. Akhang RBCC rui ta. Ai rui na ngammei kasam ta e. Khrista tuang ziap, nang tuang latdiu tanmei kha swna, baanv kandih khou, nang rui tiiloumei tuang panty hei, kathai gayna thaymei panty swna, nang tuang latpu siam rui swna, nang tuang guangcdic tidai thau nang panty kha sw khang. Asei, zianmei chana khang asei kaguay di nang rui kaulou the. Kaulou ti thei lana nang rui pumtan ningting khatmei tiilou kan the. Lan gaymei tiilou kan the. Ngam gaymei tiilou kan the. Gay the. Buna nang rui tiilou kan the. Nang baanc da the. Siam rui sw kan kum gay the. Kaikhut swna nai gay the. Khatni na, nam swna, phuamling swna nai gay the. Kaniw tuang phuamling khou, kaniw tuang nam khou, kaniw tuang kaikhunc khou gaymei, Ravguangc tuang siamruimei kaikhunc khou panty tei dap mak khang, meic nunc rui na ning malamei, meic nunc malamei kummei tei Ravguangc tuang siamrui sw kaikhunc ni e twmei tei mi tuang ganv riu tei how puni. Maansei guay tei na Ravguangc ta thuanc kumei, Ravguangc tuang hymdaihmei tei meic kathuic ni howmei sw ding tho. Kaniw tuang panty pum gay zagaymei na mak e. Nthiammei ravsic tuang ngam mazu ta thung nina, ringcngammei panty swna nang tuang zaengmei khou ta sw ngam khang, nang tuang siamruimei khou ta sw ngam khang, kaniw guay ni rui khang suaihiam ti bun kilou. Piulou ta puthu twna, kapu kanac bang thanna kathuk kakhan swmei Ravguangc zanc khou, kat kuna nei bammei ravsuai hei, phuamling kaipouc khatni ringh bam kaipouc, aniu ta kawloumeipu khatni aniu ta tanduak bampu Jisu Khrista zanc khou tii kuna nei e. Amen. Tau thu mi niw guay hei aniu tuang new term from 2025 to 23, akhatnina executive, general secretary, akhatnina aniu tuang Christian Education Secretary na five term khang kaniw ti meic guayna khang declare lou khou the. Thuanc ku the. Mata khat hei kumna, kaganv hei kumna ai loulou dat ni the. Za nunc guay tei hei khat khat swna, install swna bam bam ti tei ba hang ni tuang ni e. Kum sa tiki aniu kai ta dat gay nimei ni nai bam gay bu twna, guayna ta kumna laalou tu the. Aniu asei na rui reymei ram mak ge. Aram Lungmei khou speaker pu ta sini, muhlou tina, lusunmei gaylang, announcement ti gaylang tina, muhlou tina hei di tha twmei tuang pary ni nai bam tuang de, katow kana ni sei dungc bammei de, aniu pang khou. Hei tei kumna aniu swan ning e. Aniu hei, asei luna rui guang ram ma, taanv tin bam khou na san now suatmei ram gay rui san bam khou rui na, ram hei thik ngam mak khe. Kumna aniu tuang ram swan e, ai ni, office khou bam sai mai ding the kum sini, kaimei kumei zauc bam nimei tuang thau ding e, hei tuang ram swan ni kumna nai the. Sei hei za Andrew, kamei na tanchuina taloumei khang ta, thuanc kumei, mpeyna nai the. Aniu taanv ni taanv cham bam dat puni e in different capacity. Kamei baihmei tuang capacity khou ni kamei bou swan dat puni de. Kum sa tiki kamei taloumei lungc khou, meic guayna rui na ni, mei hei asei thu kakat la lang tuang the twna thulou tuang the tiki, la mak tu nuh makmei tuang akhat nai dat bam the. Kum thena, za Andrew ta matak khat guang dinglou ta kham thu hei zaeng e hei ni. Ta guang dinglou ta. Za la tha hei kakhang, kaganv ti khang the matak khat ding o, twlou lana, kata thuanc ku ta kang khou rui na, kaneimei kai ganv chap ra, twlou tuang the mi khou tei. Anei, aniu ram swan ni the mi ha. Kumna, meic guayna rui na, kata thuanc ku the twmei hei, asei aniu thuanc ku thay ni khang kha ganlou bam sini. Kum thena, meic guayna rui na, baanv suklouna, khat, akhat swna, swmei la tei swna, na ta tuang kha tiki, sw kham ra khou. Marammei khou swlou lana, za khou swlou makmei hei. Cham khai kum thena, ganlou mai sini khwang ta sa ni kai mak ge na. Ganv ni nai bam kum the twna, zialouna, thow kummei, baanv suklou nimei guay rui na, guang suklou nu e, kaipatlou louna sini aniu, za ta nzianmei tuang kaipat, nsinlou ne twmei guay hei, mi tuang bam khou ni kumna guanglou dat nuh the, guang ni guanglou bam gay the. Bamna ai sa bam khou kumna guangna suklou bam nuh the. O, zan suklou na ni twna, ai ning a rui. Kumna meic guayna guang suklou nuhmei guay rui na guang suklou khou tha za. Kum tang ni tei thei kathang o. Ai, atuang bandaw za thang na guang suk khou, silou khou. Mei mpeyna thuna gaymei, aram Lungba tuang, Lungba zone tuang leaders na, mei chanza yang teng the. Pastor thow kummei, pastor guay ni nzianlouna, suklou ni twmei guay thu, welcome sw e. Kakaipui tei ni tiguang ding ni hak tuang e tiki, kaipui guang ding bammei tei kaipui ni kazauh la ni ni tuang puni na. Kaipui rui na video nam bam da kan tina di the. Za hei mpeyna khou na gaymei system khou ram guay ni hei ta nimei, ta kai nimei khat e. Gayran, gayran ni khou taanc cham bam dat puni e twmei kumna lwm gaymei the. Kumna za rui na mata kha, mei rui na salou nimei tuang latkaeng khat kanei na pui the ni, kumna mi bam khou guang ding na kumna laalou pui tho. Aniu khou tanpui tanpu kawmei tuang issue hei mpeyna nai the. Kawmei, kaw makmei, kaw hei na de, sa rui na nzian di kan the twmei nai the, kum tina ai ni Christian tuang ministry khou ku ni the tw pu hei na. Zauc chuyna zaucna, akhang thu hei di the twna, hawai the, gayliangmei di the twna, hei thu chaphumei pui di the twna ai laalou tuang the. Laalou lana ministry khou nungai sina dungc bam di ki, aniu tuang office khou kakhun akhan de tw dat pu hei na. Ki Ravguangc tuang plan de, Ravguangc rui na kum kandiu tw thei kumna kum kanmei tuang e. Kumna ram guayna bammei hei mpeyna kha gay e, mpeyna kanei la e, mpeyna phunc ku e twmei tei kumna, rey tap tam khou kumna salou ni ti tuang the. Kumna tw lana aniu, mi tuang ministry hei matak khatna khwan e. Akhang swna thu tingkum kathumh hei kumna complete swmei the. Mi tuang dak khou hei, kadang na de, kumna khwan sini, taanvmei ganv khou mpeyna kha tai ngaymei tuang bam akhat sw lana, neihlana, zaeng gayna taanvmei tuang ministry bam sw the, kumna, meic gayna ta khunc ku the, twmei ta ai tang daklou ni pi tuang the. Atuang pastors nunc guay, leaders nunc guay ta ai chakhwang sw e, nangniw zaeng khou rui na, mi tuang bam khou ai tang taw the, akhang bumaengh luan khou ni the, mbaanv pumc luan khou ni the, khatni aniu tuang chakhiu chakhei khou nganvna akhang gaengmei gaymei mpeyna laa taw the, twmei ta ai kumna salou ni pi tuang the. Meic nunc rui na tu, kamei taanvmei ganv khou tei, heikum e, heikum kum ti thei gay ni tuang e twmei meic sa ni mpeyna kakhan palou bammei, ning paloumei zu nai bam kan the. Tiki ai ni ngammei kam khou tu, apumc adu twna sa ni the, taanlou ni the twna taanlou kan tuang the. Tiki kamei khou tei, taanv guang tangmei tuang azu nai bam nang khwan sini, aniu lungpumclou pu rui tho twmei salou ni pi tuang the, Khrista zanc rui kuaklou pu tho. Kumna, football players kum tuang the, camp khat rui camp khat pat sini kamei hei football plum thak mak e. Na, Messi ta example sw ni ta. Kumna sa hei tuang bam khou rui na, kabam khat klai bam nuh e, khat khat ta bam nuh e, kumna khwan sini Khrista tuang ravpuat ministry mission nung taanv tu kumna taanv tha mak taanv bam puni de, camp kalai ta kum de, tiki tu mission nung taanv de, aniu khat khat ta how taanv taanv, taanv taw taanv taanv bam puni de, twmei ta ai kumna, latkaeng duimei khou kumna sa ai salou ni pi tuang the. Kumna twna sa ai rui chakhwang sw e, atau ni tuang president, general secretary, khatni tau khou bammei ai rui chakhwang swmei tuang zanc guay dai, khunc ku e, staff, colleagues, meic gayna ta, sa kan kumna ai, aniu tuang zanc ni sa kan the, katawna alau hakmei de, kumna khwan sini, kaniw rui na ta gaymei chaeng khou katiamlou the, chakhwang swlou the, mpeyna thunc kumei ndauh tuang the, kumna ai sa hei, thunc ku mak ngammei nai, mi ti tu bi cho tiki, former GS, former workers, AGS mission nai kan e, khatni finance director nai kan e, kumna former workers ni tuang swlou kanmei. Nunc guay ni ai thunc ku e, kaniw ni katiam chuina katiamlou ning e, cham chuina chamlou ning e, kaniw guay ni ai thunc kumei lam de kumna ndauh pi tuang the. Kumna, akhat salou ni rui na RBCC, Rongmei Baptist Churches Council hei atuang the. Aniu meic guayna tuang the twmei dai kumna salou ni tuang the. Machuang chuina machuang bam e, machuang bu bam di kho twmei salou ni pi tuang the. aniu rui sa rey kani the, mei kan puni de, ti aniu rui na, gut gay hei hei de, dai thau hei puni the, kumna, mi hei, Ravguangc guangcdic tidai pat khang, gayliangmei platform akhat the, akai Nruangmei zat khang twmei hei kumna howloumei tuang the. Aniu taanc rana bam khang ge nai di e, taanc gun bu bam khang nai di e. Mi khou tei aniu lung gun bulou di kho. Sat rey nimei tuang rammei tei akhat sw nimei tuang khat sini pani pat bam mak ge. Ki latna sin sa taw bam gay mak khe, meic gaymei hei thu, changkuamlouna taanc chuyna taanc bam nimei tuang platform de twmei tei ai. Alau bam khwan sini, ramh thay bam khwan sini ai kumna salou nimei tuang the. Aniu meic gaymei baanv guanglouna Ravguangc guangcdic tidai patmei tuang taanv taanc chuyna bam kho twmei salou ni the. Ai Zonal Secretary swna thu appointment phang tu ram mak ge. Tiki ai hei Christian Education Secretary khang appointment phangmei tuang e, mi khou tei bu padeih taanclou e. Christian Education Secretary khou taanc dui liangmei ai bam khou tei nuh the. Bu padeih taanclou the, mi khou tei ni tuang restructure guangna tina Zonal Secretary akhat swna appoint sw datmei khou tei ai Lungba zone khou kaina taanc the. Kum tina meic baihmei nunc guay tei ni ai nuhmei kam zone baih khou bammei pastor sung guay ai Ravchakhwang swmei tuang pastor. Aniu guay tei ni thay khang ai karam e. Kumna, ai rui ni ta personally thay mak sini ta kumna thay mak kan the, kiu thu ai ni personally thay khang karam ma sw e, ki karam khou tei thay takmei ni sana kan the, mi tei tuang ram suan the, kumna khwan sini ai lwn thu kumna how ra ra tin thu hei tuang pastor e twmei ta kumna thay ra ra the, kumna meic mpeyna thay ning the, aniu ta mpeyna thuanc ku e, ma suanglou mak khang ta, kumna ai thumh puan diang a Lungba zone khou taanc the, kumna Lungba zone tuang pastors nunc guay ni ma suang swna ma suanglou e, pastor swna mak ge, deacon board nunc guay, khatni members nunc guay kumna, meic gaymei thuanc ku cham ra, ramna thuanc ku bi tuang the, duang chuiloumei khang ta, ma suangloumei khang ta, kalumloumei khang ta, huayney lamna thuanc kumei da pi tuang the, asai ai khou rui na, mata khat, kumna ta hei tu sa cho, ta hei kumna thay bam khwan sini, tat gu nimei tuang ministry khang, san salou kan the, ki kumna huayney khalou bam ku tho, ram bam khat khou further studies ta dat bam nuh e, rammei tei ministry, aniu tuang kummei khou khat khou ni camp lou dat bam nuh e, kummei ganv khou. Ravguangc hym, tiganvna, tidaina, ta bam nuh khang tei, huayney lam tu pu tho, twmei tei ni kumna tuang prayer request hei kumna alou nimei tuang the. Khrista zanc khou rui na, alungning sing khou rui na, nangniw meic gayna ta mpeyna kha thuanc ku the. Taanclou nimei tuang mpeyna nai de, wakhan khou mpeyna khan pat re, tiki thu kaganv hei sa kumna katitna, khou tei, aniu limited swmei tuang ganv lungc khou tei kumna sa kumna taanclou kanmei tuang the, khou tei, Ravguangc hymdaihmei sw di o, Ravguangc guangcdic daihmei sw di tho, aniu Ravguangc guangcdic khang bu buna taanc bammei kho, twmei hei kumna salou nimei tuang the, meic gayna thuanc ku the. Gay the.